Remember that only two adults are allowed in a chair. Hello, nyob zoo ib tsoom phooj ywg. Hnub no me ntxhais wb tuaj ua si na. Tuaj ua si, tuaj siv nyiaj. Hnub no ib hnub zoo heev os, tshav tsis kub peb li os. Cua tuaj ntxiag thiab. Ces me ntxhais wb caij cov ride yooj yim no xwb tiag. Wb tsis tau mus caij cov txaus txaus ntshai na, wb caij cov yooj yim no xwb. Wb twb mus caij lub Ferris wheel no tas. Ces wb mus caij lub niag ntsiab ntsiab ntseg ntawd thiab, lub niag zoo li rab koob ntawd na. Ces tam sim no wb caij lub no, lub no mas zoo caij tiag tiag li os. Cua tuaj ntxiag xwb tab sis lawv tuav yus lub kaus mom, lawv tuav yus lub kaus mom ib tsam kaus mom ya lawm thiab os, lawv tsis khaws rau yus lawm. Alright, sib ntsib dua. Rov qab thaij lub Ferris wheel. Wb los ze ze ces zoo nkauj xwb li os. Los ze ntawm lub Ferris wheel. Hello. Hi, me ntxhais. Me ntxhais. Hi. Kuv niag me ntxhais no tas laus tshaj li os. Nws xav muab nws cov kab ntsig rau nej saib na. Los txog lub tiag. Baby, sit down straight now. Wow. KF13 winning the Astro. That's great. I tell you what, we saved all the good Astroists for the last show. But we're gonna move our lower deck back up on the deck. Our next event is going to be the springboard. That's the Ferris wheel. They also had the flaring roofs with the trees we were trying to cut. They wanted to get out of that ice and snow. Lub no me nyuam yaus nws caij nws ib leeg los yeej tau na. Nws xya yim xyoo xwb los nws yeej caij laib nws ib leeg. Kuj tsis txaus ntshai thiab. Nyob laj tog kev ces caij cov no xwb os lawm. Lub niag State Fair no loj tsawv na, loj tsawv ces nyob laj tog kev ces caij lub no. Tab sis tseem laib taug kev los kom txog lub no thiab tso mam laib caij thiab. Lub Ferris wheel loj xwb li os. Loj mus no. Ferris wheel. Laus ces caij cov tsis txaus ntshai no xwb tiag lawm. Caij cov tsis txaus ntshai no thiaj li tsis poob plig tom State Fair na. Caij cov txaus ntshai ces ib tsam poob plig tom State Fair ces lawv tuaj poob plig thiab lauj. Hnub no yog ib hnub zoo tshaj plaws li os, tshav tsis pub peb li os. Cua tuaj ntxiag thiab. Xyoo no es yog ib xyoo es peb Hmoob ntau muaj khoob tom lub State Fair no lawm, peb mas muaj hmoo tiag tiag. Peb mas muaj hmoo tiag tiag lauj. Thawj tus Hmoob tau muaj khoom tom lub State Fair no mas peb mas zoo siab tas tas li. Vim tias tuaj muaj khoom tom no nkag nyuaj nyuaj na. Nkag nyuaj nyuaj, yog li thaum cov neeg nkag laib los muaj khoom ces lawv tsis kam tawm li na. Ces laib tos, xyov tos tsheej xyoo li os, tos tsheej xyoo. Ib txhia yeej nkag tsis laib li vim tias neeg tsis kam tawm li no yom. Ces wb caij lub niag no thiab os, wb caij lub niag no sib sib xwb os. Ok, sib ntsib dua na.